Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan selamat beraktivitas sekarang. Siang ini berada di daerah Kabupaten Tanah Laut, tepatnya di daerah Plehari atau di taman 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 santai di daerah Gunung Kayangan atau Plehari, Kabupaten Plehari. Ke jalan-jalan. Jangan lupa untuk like dan komen ya. Dan kenapa juga jarang upload videonya, karena kan ya sibuk ya. Ini kalau mau liburan pas ini santai, yang arah dari Banjar arah Kapleri mau jantai-jantai pas ini. Lokasinya ini kalau dari Banjarmasin ke sini kurang lebih sekitar 1,5 jam ya. Lanjut ya, ini mau ke Pleharinya, mau ke kota Plehari ya lanjut ya, dan lanjut ya, sampai ketemu next video selanjutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang aku berada di daerah Bajuin ya, Tanah Laut. Ini naik puncak ya, ini jalan-jalan dan jalan-jalan. Jalan-jalan ya, jalan-jalan batis ya, jalan batis ya, biar wow, ini berada di daerah Tanah Laut ya, Bajuin. Oke. Jalan kaki aja ya, sambil olahraga dan olahraga ya. Nih, naik ke atas. Ini ya sana. Edisi jalan-jalan di hari Jumat ini. Kalau pas ini tetap gunakan masker ya. Jangan lupa gunakan masker tetap ya. Kita coba naik ke atas ya. Bajuin Tanah Laut, air terjun. Ini menuju ke air terjunnya ya. Oke, kita ketemu di video selanjutnya ya. Ini kebetulan juga cuaca ini tidak mendukung, hujan, mau hujan dan mau hujan ya. Ini naik ke atas dan naik ke atas lagi.
Kendaraan tadi ditaruh di bawah. Kendaraan tadi ditaruh di bawah. Di jalan kaki ya. Jalan kaki ya. Harus jalan kaki. Nggak boleh langsung naik pakai kendaraan naik ke atas. Betul. Jangan lupa untuk like, komen ya, dan juga nyalakan tombol merahnya biar lebih bersemangat lagi. Bersemangat lagi bikin video jalan-jalan. Nih nggak bawa apa-apa, selawar, baju doang, nggak bawa tilasan. Nih cuaca juga gerimis, pas banget ini. Wow, tetap selalu gunakan masker dimanapun. Bersama keluarga. Ini berapa? Wow. Masih tinggi pinanya nih. Masih jauh pinanya ke atas. Mangga udah. Mangga ya. Ya mangga. Wow. Ini masih berada di daerah Pelahari, Kabupaten Tanah Laut, Kalimantan Selatan. Tepatnya di wisata air terjun Bajuin. Di bawah sana tadi orang bikin jalan, artinya wow. Ini masih jauh pemirsa, teman-teman, masih jauh. Kita nyantai dulu, duduk dulu. Ini cuaca juga pas, ini cuaca gerimis. Teman-teman, jangan lupa untuk like, komen, dan padamkan tombol merahnya ya. Ini masih lumayan jauh lagi ini ke air terjunnya. Ayo, kita lanjut kah?
Ya, lanjut ya. Ayo, next. Kita lanjut ya. Jangan lupa untuk like, komen, dan share. Dan padamkan tombol merahnya ya. Lanjutkan perjalanan ya. Di baterai juga low bat di baterai. Kalau kesini jangan lupa untuk selalu pakai masker. Jangan selalu pakai masker ya. Ini cuaca juga bagus ini, hujan ini. Ini juga banyak pembenahan ya. Mana ya? Oh, di bawah kah? Oh, di bawah. Di bawah ya rupanya. Wow. Ternyata di bawah. Gue udah lama nggak kesini ya. Nih, air terjun Bajuin. Seperti yang ada di bawah sana. Sini liburan, jalan-jalan, menghilangkan stres atau hati galau. Mulai bawa tadi ke atas ya, kurang lebih kita 20 menitan. Pengen asli anak mandi lah. Mandi. Banyak. Jangan lupa untuk like, komen, dan share juga ya. Makasih banyak yang sudah mendukung channel YouTube aku, yang nggak tahu kontennya apa dan kontennya apa nggak tahu. Jadi seolah konten jalan-jalan. Tahun bos, cuma tahun lah.
karena ini hitungannya karang diawuk karena ini keju. Jujur, gue sekitar 5 tahun gak pernah kesini. Ini adalah nilai hati jenuh, dan nilai hati jenuh, nilai stres juga. Untuk kita melupakan semuanya masalah aku dan masalah aku. Wow, sungguh mantap air terjunnya. Nah, jangan lupa untuk like, komen, dan share juga ya. Masih banyak yang sudah mendukung channelnya YouTube Toko ini yang sederhana, yang gak tahu kontennya apa dan kontennya apa, gak tahu. Jadi di hari Jumat ini gue jalan-jalan di daerah Pelehari sini di air terjun Bajuin yang terletak di daerah Pelehari. Wow. Ini cuaca juga gerimis, pas cuacanya juga gerimis. Mendadak, mendadak. Pas ini harinya gerimis juga. Ini kesini sendiri mendadak dan mendadak. Gue cuma sendiri. Jadi dipuasakan foto dan foto dipuasakan video. Seperti yang ada yang kalian lihat seperti ini air terjun Bajuin di daerah Pelehari, tanah laut ya. Pas ini kalau mau ke sini pas musim hujan. Ternyata kolam ini surut dan surut. Ini karena sudah terlanjur ke sini, jadi selajur basah dan basah. Kan bawa apa-apa, dirasa nggak bawa. Jadi jangan lupa untuk like, komen, dan share juga channel YouTube aku ini biar lebih berkembang lebih baik kepada kalian.
datang sini. Nah, saya tahu pesan HP. Jadi dipuasakan di sini dan dipuasakan di sini ya. Gue kesini sendirian dan sendirian mendadak karena sudah terlanjur sini, jadi juga basah dan basah. Buat teman-teman semua, terima kasih banyak yang sudah mendukung channelnya YouTube aku ini. Wow, apa ini? Buron. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back di channelnya Yahya Lianggang, yang channel yang sederhana dan nggak tahu kontennya apa yang pas ini sekarang. Ini katanya ada gua di atas, di atau adanya nggak tahu juga. Saya coba naik ke atas. Wah, seram juga, seram. Wah, licin juga. Dan licin. Tadi kan di bawah tadi sudah ke air terjunnya. Sekarang naik ke atas lagi. Katanya di sini ada gua. Guanya itu nggak tahu letaknya di mana. Gua Mamer. Apa? Coba lagi naik ke atas. Mana guanya ini? Wow. Capek. Ya Allah. Wow. Dada sakit. Gue istirahat aja dulu ya. Aduh. Gue istirahat.